izy nagnano publication tamin'ny Matsiagna nilesiky ny viavy nagnamboatra forme igny tamin'ny Facebook tato. De publication azy amin'izay nipartageko. Tamin'ny Matsiagna izy ni commande publication nipartageko igny nivolagna fa anao mafy poupée magneky za. Tsy haiko anao tamin'igny asa mbola tampiasagna ny tany niasana tagny donc anao mbola tsy nahefany wow karaha za faginy zay avy ndraiky navevité nanohy ariva asa nisy olo ndraiky nandrisidrisiky ana tagny asa fa nahazo transfert tamin'ny viavy lafina lava tety anao itagny de nihetsiky ndraiky koa karaha manampela iny tsy ampy karamako naazoko na tsy azoko za iny problème nao ho zarako aminao raha zay fa lafa ty olo atoa amin'ny Facebook atoa lafa ty olo atoa manao la vo miaro raiky elemanao razina ary mivolagna za magnamboatra sary kena mo tsy magnamboatra sary ndraiky sy fampiasana FaceApp mampiasa visage de bébé tsy haiko Gen 3 fa mira Barbie nefa sorana hita mivantagna karaha olo avy ambany volo na mitera fo tsy hainao samby manao FaceApp miaraka amin'ny multiplicité-tariny io iha vao karama ny karama raha babanao noho neninao sany hitanao messagenay roa zao fa iny Kristina jalanao iny Maya jalanao faharovo zay ty osany amin'ny baba noho neninao ny kahiny baba noho neny fa fankahita amin'ny lakoty akao anana mizahazahe tsy vitana mizahazahe tsy vitana faramparany aby zay nandeha tamin'ny lakoty anare tamin'ny table anare te misy namane namantsika en commun te de zay tsy nahita table direct nandeha take zay tonga teo tsy anany nandeha lody zay koa navozena tsy nandeha tamin'ny tany lycéna fo anany nandeha lody fo tsy zahe ary mbako na tsara firo rango nanaovako Facebook tsy haiko na mety vonahe za tamin'ny tagno ty sa tamin'ny taogno lasa raha mety mbola tsy nagnano Facebook za ty fa nivolagna olo tamin'ny Facebook tato ary koa jiaby nivolaniko tamin'ny Facebook rango zay mbola tsy haiko hoe azovy tamin'ny olo nivolaniko tato ke za to juste tamin'ny lalagna taro igny raha ihany navolaniko tamin'ny Facebook za ndilomelo lena alotsika ilefa fo za niantsopopony igny mbola tsara nagnanjegny za na za nandeha tamin'ny somaro tey firy olo nivolaniko tamin'ny Facebook fa no hafa olo tsy masaky anao za masaky anao za masaky anao na anao tsy anome ordre za na anao anome alagnana anao tsy maintsy popoko fo lerantsika mifankahita anao tsy maintsy popoko fo fa tiako anao koa mafy marigny hoen'olo jiaby ataonao